da je Nina Felicity, a nisi vjerovala. Mislim, još uvijek ne mogu vjerovati. Ej, lakše! Oprosti! Nina, stvarno svaka ti čast! Jako si hrabra! Hvala ti, bez tvoje pomoći se ovo ne bi dogodilo. Hvala ti, volim te. I ja tebe! Ovo je nemoguće. Nina mi ne može ukresti popularnost. Pogotovo ne ona. Šteta što sad ne možeš ništa, ne? Uvijek se nešto može. Ovo nisi očekivao, a? Ne. I? Zašto gubiš vrijeme sa mnom? Čekate tvoja virtualna cura! Čekaj, Gaston. Što je? Ništa, zanima me kako si. Sigurno si jako razočaran. Naprotiv, oduševljen sam što je Felicity Nina, pardon. Čekaj. Želiš reći da ti se sviđa Nina? Mislila sam da ti se sviđa Felicity, a ne Nina. Dobro, obje. A ista su osoba, zar to nije sjajno? Luna, moram se izvući, pomozi. Da, znam. Dođi! Joj, pardon. Dođi! Okej, ako mi nemaš više što reći, idem... Gdje je?